Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Dil Muhammod buli hoó, ibár babute añí bout dilla video sai, dóraiyóre blok di félai. Añárar media ókkole híinoré tuli dóijje de nái, bálai goijje de híinoré no dahá. Kiyólla hoilé iín gudi media, gudi media hoilé ektorfiya media. 10 lak tiañ foijjonto Bangla tiañ híbaye diye. Ibár bodnam man goré de. Íbaye yián goijje, íbaye uán goijje, WI sodor goijje, Borma sorkaror dalali goijje. Í hotá gún tuáñra hoó de. Eri buzí taccíl tiyóre hodún bálai goijje Mastor Dil Muhammode. Dóro añárar Kumirhali, Cílhali, yar bade Kuarbil media ókkol eriya, íine banai banai aró hodún hotá hoó. Eén fetthur de añárar koumor media ókkolottún fara fara zaiyóre, soil, soru samana iín lo, endilla ekkán hotá neilliya. Te yiánor mazé hoddúr hakikot? Añárar báiyain bála asó né? Te aziya añára kessú hotá hoiyúm, ziín añárar uttoror hotá eriya. Uttoror hotá hoilé, dóro añárar Kumirhali, Cílhali, yar bade Kuarbil, iínor mazé manúic asé. Héndilla añára yar age hoitám. Mogor ehónor thaimor mazé ítara manúic iín dái dáiyore Bangladecor mazé aigiyói. Aigiyói de manúic iín. Kessú manúic táigiyói Cílhalir mazé sair fañs góranik. Bade Kuarbilor mazé sair fañs góranik táigiyói. Total 10 gór, 15 gór, 12 gór eddur dóro na. Ela añárar koumor ziín hotá hoó de hodún báiyain asé, media ókkol eriya, íine banai banai aró hodún hotá hoó. Te ehón aiyé añára ziín Cílhali, Kumirhali manúic accíl, iín loiyóre añí personally hotá hoiyí. Ítarar loiyóre añí maittí hotá hoiyí. Hálot fusár goijjí. Yar bade kessú manúic dhiyar mazé, fera bonor mazé. Faraiyóre aizar goddé ere Bangladecor uore uçí no fare, dóraiyóre. Kiyólla hoilé ítara Bangladecor maincóttu tiañ háiye. Ar Rohingya koumore zalaiye, Rohingya koumore ferecani goijjé, Rohingya koumore ottisar goijjé. Mogore lagai diye, Mog bagire lagai diye. Endilla de hétolla buli ore, iínor dóre no aiyé de hodún asé. Tóile no aiyé de manúic iín, ítara añárar koumor media ókkole hoó de, ítarare dóri loi giyói, boli bazaror mazé loi giyói, boli bazarot loi zaiyóre ítarare mane torture gorér, ferecani gorér, eica gorér, óica gorér, eica gorér, iín hoór. Eén fetthur de añárar koumor media ókkolottún, añárar koumolla ódodi, ítara añárar koum, ítara añárar koum, fure dua. Te yar bade ítarare hóbor hone hoó, eén hoilé Jinnat hoiyé de. Ela manúic iínottún telifón nái, iíne hóbor zanai no fare, iíne telifón táileyo, baár decór lombor faile ódde ítarare ferecani goré. Héndilla thaimor mazé ítara baár decór maincór loiyóre hotá keéngori hoibo? Ela manúic iínottún telifón táileyo baár decór lomboror mazé kontek gorí hotá hoi no fare, yar bade ítarattú net no táke, Bangladecór net loiyóre sole. Héndilla hálot mojbur. Yar bade ítara baár decór maincór loi hotá hoite hoibaille motto tarare ódde ferecani goré. Héndilla manúic iíne baár decór mazé asé de media ókkolore dóse kessú hoito no sa. Te ela iín hóbor iín ítara hontú faiye hoilé, ítarar gún ítara banai banai aró hoó de. Añí sani taajjub lage. Te afsus lage añárar koumor hotá fúnile eri. Te ehón aiyé añára nizor koumor átiyar dóijje de báiyain ziín asé, hítara éndilla fara fara zaiyóre, soil, soru samana iín lo, éndilla ekkán hotá neilliya. Te yiánor mazé hoddúr hakikot? Eén hoilé Bangladecor bordarot asé de hítara átiyar dóijje de guruf iín nine Bangladecóttu loi za. Bangladecóttu loi zaiyóre, ítara sole, ítara há. Insán hodin beggúnottún zoruriyator sis ókkol dorkar. Te ela Cílhali hoó de, Kumirhali hoó de, inde Bangladecor bordarot. Te ítara átiyar dóijje de báiyain de, ítarattún soil samana loi giyé, soil ókkol loi giyé, eén hoiyóre ekkán bodnam óiye, yar bade ítara zabiccor mazé lop faiyóre maramari óiye. Yar bade Cílhalir manúic, Kumirhalir manúic, Ziyahali, Kuarbilor manúic, iín dóri loi giyé. Yián hoddúr hakikot? Eéngla óile, sói mozin ítara hono manúic iínottú hono soil samana, soil soru samana iín loiyé de no. Ítara bordarottún tuliyóre Bangladecor kúltu ítarar maincé fargarai diye, ítara hanok gorí loiyóre zadde ere, mundhikka ítarar mundhikka fori giyé de. Fori giyé ar ítarar loi héndilla mukabela óiye de. Tar ARSAr fuain iínottú átiyar no accíl, tar átiyar sára. Te héngla óile, ela maincé hoó de yián sói no. Yián hakikot tuaiyóre hoibi zodi. Te añí hodún foto play gorí onora sai fariba. Mog ókkole Mogore hondilla gorí modot gorédde. Hondilla gorí ore sáaijjo modot gorédde. Háibolla, átiyar dóijje de endilla Mogore pablike faní der, endilla háibolla soru samana der. Añárar koumore ere zodi ore añárar koumore átiyar dóijje de manúic ókkol saile, soru samana zodi ore endilla maigga hoilé bodnam goríbo. Añárar farar mazé aiyóre hoó de tel tulédde, fiyas tulédde, moris tulédde, sana tulédde, eén hoiyóre. Endilla añárar koum ibá. Te héngla óile Mogore Moge hondilla modot goré. Yar bade Moge gura gura fuain de training der. Bout dilla tarar video ókkol añára dekí social media mazé. Te añárar koumor maincóre zodi átiyar dóribolla dhakile, hoile, añáttu kiyólla za fore, tuáñra zo, héngla hoibo. Yar age yó endilla beci beci giya ókkol asé, record ókkol asé. Añárar koumor átiyar dóijje de báiyain de zodi ítara ruzu dawot dile, kiye fosón goré, kiye no fosón goré, endilla bout dilla manúic ókkol asé, afsus lage. Te tolla Allah beggúnore háir gorouk. Te añárar hál ki óibo de? Duniyar mazé lorai de soler, duniyar mazé lorai de ór. Yar bútore añára hodún cóñço cóñço manúic, gura gara manúic, mozlum hodún koum, añárar koumor átiyar dóijje de báiyain de yó endilla kessú Sheikh Burhan hoó de ibá kessú hotá hoiyé. Ere ítara Arkanor mazé nojuwan ókkolore dawot der, aiyó, golo gai. Añárar fúañti zong goríbolla gor. Te ela yiánor mazé hoddúr añárar koume itarare sáñt der. Engori añárar koume refugee ttu zine sáñt der ine zette. Baade decóttu honikka átiyar dóribolla, lorai goríbolla zaibo de héndilla dahá no zar. Yián óilde main point. Baade decót asé de ín aró dhoóñr decór mazé, aró dhoóñr decór mazé, aró England zaite asanor uore zaibolla saibo. Mogor decót zaibolla no saibo. Mogor refugee camp or mazé asé de báiyain ín decót zaibolla saibo. Héndilla wa, ín añára zani. Hakikot óilde yián. Ar refugee mazé asé de gom gom elomdar manúic ókkol asé. Ítarattú no, ítarar fúañti join onnán beci zoruri. Kiyá hoilé átiyar dóijje de group or mazé sirif Bangal maincé átiyar dóri óri kamiyab ói no fare. Elom ola manúic lage, bout dhoilla dhoilla technology ehónor zomanar mazé. Ínolla buli óri beci zorurot. Ar moloi ókkol beci zorurot, elomdar ókkol beci zorurot. Átiyar dóijje de group or mazé. Kiyá hoilé ibá uggwá organization en hoilé, ibár mazé hár ek dhoilla manúic tabori kamiyabir torof kodom baraite mone hoó dói tákile. Te endilla halot, yar baade Sheikh Burhane aró bout dhoilla hotá hoiyé. Malaysiar mazé manúic asé de héndilla, ítarar bodnam gorér. Bodnam añí goijjí de nái. Añár foto fosai de na, añár video fosai de na, tuáñra asé. Endilla, afsus gorí. Asé tuáñrar bútore endilla manúic ókkol zin añárar loi hotá hoó, íne ki goré de, ki no goré de, ín añára hoi fari. Yar baade yó, hoi fari baade añára hoi didi. Hoi dile ín gujja foijjonto foóñsibo de hoi fari añára hoi diba. Buzí faijjó né? Kiyólla hoilé, manúic íbaye añár loi hon toronor, hon design loi hotá hoór. Añára óilam de ek lombor, mani intelligent, intelligent en hoilé buzí fariba. Manúic uggwar nak saite bafor nam zani diba añára. Yar baade yó añára maincóre chance di diba. Mouka di di. Ze sissan gujja foijjonto foóñsok. Endilla eriya. Te dur. Yar baade icára bicára loi hoiyé buzí fariba. Yar baade zin tuñí hoiyó, yiáno hakikot, yiáno sóiyi. Mogor éçe kessú no sóiyi, kiyólla hoilé, zeddúr tuñí buzáiyo, héddúr mazé honó bekkún sóiyi buli dahá no zar. Sóiyi zodi ódde tákile sár mettú incállah dahá zaibo. Dahá zaile añára yó buzí farim sóiyi de yián. Ar zodi aijja foijjonto zodi dahá no zai, te tolla hakikotor ei muúntu anor de yiánor mazé beci behétor, beci bála. Sheikh Burhan tará hotá hoó de ín añára buzí ar fúni fura detail sai. Sair beci dua gorí ítaralla. Te dur, ehón aiyí duniyadarir hóbor uzu. Duniyadarir hóbor en gele Iranor mazé beci dhoóñr hoilé dhoóñr, mani, protest ókkol soler beci deri ór hoddin. Ere ehón oin dórai der zaga zaga. Yar baade ziba Hamenei asé, Ayatollah Hamenei, ibare, supreme leader ibare félai dibolla sar. Yar baade Amerika yó dani Israel take over goríbolla sar, mani kobza goríbolla sar. Tengil óile Iran zodi ore giyói hoilé, zaga yiánor mazé Iran accíle Israel mani ekka dóraito. Te ehónor time ibare buzá zadde Iranore hamla goríbo de endilla dahá zar Donald Trumpor hotábattara loi, ar Israelor hotábattara loi. Ín zodi gorer en hoilé mottor añárar eçe dani mani mushkilat bari zaibo añárar koumolla dani. En hoilé duniyar mazé lorai ór en hoilé hár ekkán sis dam bari zagói. Mushkilat ókkol beci ai zagói duniyar mazé. Ke maramari de zaga ínor mazé ar honó ekkán mani zaga ínor ata asé, honó ekkán business gorí no fariba. Te ehón Irane zodi maramari dile en hoilé mottor boat ókkol, jahaz ókkol zade ínor fúçaiba, bab, dhum, dhum. Fúçaile mottor jahaz ókkol no zaibo, sisor samanor dam bari zaibo, endilla ar. Telor dam bari zaibo. Yar baade Iranor honó dose honó hoçai no faribo. Kiyá hoilé Iran beci takotwar, ar beci cokti gorí félaiye, beci cokticali. Agor dóilla honó heçam manai. Te Donald Trump e dhomki disar, Netanyahu dhomki disar. Kessú gorí faribo de yián dahá no zar. Te baharhal, duniyadarir ikká saiyóre añára afsus gorí. Añárar koum hotte doro óibo. Duniyar mazé ehón lorai soler de beci technique loiyóre, beci technology loiyóre. Añárar koume aijjó bonduk loiyóre. Añcár gular bonduk loiyóre. Añcár gular bondukottún asól bondukor mazé aijjó foijjonto ai no fari añárar koum. Te tolla duniyar manúic technology loiyóre age age giyói, añára fice fice táki. Ar añárar koumor átiyar dóijje de group or mazé gom gom manúic ókkol cámil onnán beci zoruri, technology lla buli beci dorkar. Te añára de video ín banai, añárar video ín hozone sai, 1000, 1500 maincé, 2000 maincé sai de. Te 2000 maincé saiyóre añárar video ín ttu ki hoddúr faida hásil gorí faribo maincé? Yiáno añára afsus gorí. Ín saiyóre añárattú video banaite mon no hoó. Kiyá hoilé video zin añára banai, ín zodi maincé sar hoilé añárattú aró video banaite mon hoó. Video zodi no sar hoilé añárattú video banaite mon hoó, no hoó. Dil mon cánti no táke, dil mon fatol no táke. Malaysiar mazé añára ham gorí, ham gorí aiyóre, mehénnot gorí. Media mazé, sorry, social media mazé, social media mazé hone ki hoór, ki no hoór, yiánore loiyóre onorar muúntu dóri. Yián dóronor moksod óilde ki hoilé, hon manúice sóiyi, hon manúice golot, hon tará sóiyi ham gorér, hon tará golot ham gorér. Ar hon group e sóiyi ham gorér, hon group e golot ham gorér. Ínore añára rakí diba. Yián añárar koumor muúntu rakí di. Acá gorí onorá yó buzí faribá, ere hono, añárar hono faida nai. Yar baade yó nizor koumore hucíyar gorí don beci zoruri. Te ar ziba mastor Dil Muhammod buli hoó, ibar babute añí bout dilla video sai, bout maincóttu fusár goijjí. Yar baade ar bout báiyaindor hañsé contact goijjí, kessú báiyain loi hotá no hoó, block di félai dóraiyóre. Añárar ki buli, tará hono boi tará dóraiyóre block di félai. Háir, tuñí block diyo, osubida nai, tension no goijjó. Te ehón mastor Dil Muhammod hoó de íba camp or mazé, camp furi giyé de ínor mazé modot goijjé, onora sóke deikkó. Mogor añárar media ókkole ínore tuli dóijje de nai. Balai goijjé de ínore no dahá. Kiyólla hoilé ín gudi media, gudi media hoilé ektorfiya media. Te ektorfiya media endilla hono din hono ar zone balai gore din hono dahaibo na. Kiyá ítara de ubare ducmon mane. Te laibiye, zodi ore ekkán kemor mazé 100-200 gór furi giyé mesar otor. Ek góror mazé 5000 tiañ dóri dile hodún tiañ óibo? Beggún tiañ. Buijjó né? 1000 dóri dile dani, 100 gór furile 1 lak tiañ, 200 gór furile 2 lak tiañ. Te 2 lak tiañ dóri zodi hísab goró, buijjó né? 10 lak tiañ foijjonto Bangla tiañ híba diye. Mor kiyalor mazé. Te aijja tuáñra zodi ore manúic íba bálai goródde, nizor koumore modot goródde, saájjo modot goródde, yián zodi tuáñra zodi ore koumor montú rakí táko de, tuáñrattú gom lagito. Tuáñra híbar bodnam man goródde. Íba yián goijjé, íba uán goijjé, WSO dóri goijjé, Borma sorkaror dalali goijjé, í hotágun tuáñra hoóde. Mogor tuáñra híba zin bálai goré hín no hoó. Íbar íba zin aiccí lóti ore hodún bálai goijjé Mastor Dil Muhammode. Tuáñra ín raikkó né, koumor montú no rakó. Te hétolla añárattú tuáñrare kuñir dhaka foré de. Hétolla añárattú tuáñrare bade ma kuttán hoó foré de. Hakikot óilde yián. Te ela añárar koumottú aró hodún lidar ókkol guzori giyé, hodún lidar ókkol asé. Tuenking asé. Tuenking e honódin koumore ek tiañr modot goijjé de asé né? Nai. Naisolling e ek tiañr modot goijjé de asé né? Nai. Héndilla hakikot añára aijjó no dekí. Yar bade Rezauddin asé, Rezauddine modot goijjé de asé né? Nai. Héndilla aró oinno oinno tuáñra lidar zara zara mano bidecor mazé asé de, Yurop Amerikar mazé. Yurop Amerika zaile mottor bóle ite bóle lidar bóle. Hondilla ite lidar? Itar koume no de asé né, koume itar support no goré. Te tuáñra hakikotor mazé ze insán gune tuáñralla lidari kirdar ada gorér, lidari ham gorér, lidar uggwá lidarottún ki ki quality lage? Nizor koumore sáñt diya foré de, nizor koumor fúañti táka foré de, nizor koumore help gora foré de, modot gora foré de, zentún publicor faida ó de, ínore hoó de lidar. Nizor faida goré de, itare lidar hoó de no, itare maru hoó de, itare bodkar insán hoó de. Te tolla acá gorí onora buzí faribá. Añí ze hotágan onorare buzái di sai, yián buzí faijjó buli acá gorí. Kiyá hoilé, onora ziín niki gorór media mazé, Abdul Hái, yar bade Abu Azzam Arkani, tuáñra duní zonore añí hás gorí ore hoiddé, tuáñra duní zon zodi ore aiyédde zindigi mazé tuáñrar media re zodi ore tuáñrattún koumor montú zodi ore rakíto mone hoó hoilé, tuáñrattún koumor hár uggwá bonda ókkole, hár uggwá insán ókkole modot gorédde, bálai gorédde ínore dahá foribó, burai goijjé de, burai gorédde ínore dahá foribó. Yar age burai goijjé de híndilla zodi táke tákile tuáñrattún proof ókkol dola gorí ore, evidence dola gorí ore tuáñrattún koumor montú raká foribó. Yián óilde hakikot, yián óilde sóiyi. Tuáñra yiánore nora gorí ore, no rakí ore, tuáñra goródde hín feñdra. Cúndor nai. Etolla añár torfóttun aijjar message eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára zodi ore fari hoilé añára bidecottú modot gorí. Endilla báiyain ókkol ziín kemfor mazé halote mojbur asé ínore. Kiyá hoilé añára nizor family uore modot goitté dine añárattú bore zagiya. Yar bade yó añára fari hoilé kiyá modot gorí. Ere bidec asé de dine mehénot gorí ore, hosto gorí ore, duk gorí ore, nizor fetto, nizor górgan, nizor family uore salaite muckil ói zagói. Hén zagar mazé aijja tuáñrar montú, tuáñrar huzur kemfor mazé Allah yián uggwá manúic di fathaiye ze manúice tuáñrare modot gorí fare. Añí baár decóttu honó insán híba modot goijjé de, hédun modot goijjé de no dekí. Baár decór maincé zindigit híba goródde modot hélla gorí gorí no faribó. Kiyá hoilé híbattún thiañ asé, híbattún foicá asé. Tuáñrattún rot asé de, tuáñra rot bejjai ere baár decót asé de dine, rot bejjai ere faile tuáñrar beri fuain, tuáñrar fuain, tuáñrar family sola foredde. Te ela tuáñra baár decóttu táiyore ibare zodi ore folana dosana beci target goró. Abdul Hái, tui beton hodún fas, Abu Azzam, tui beton hodún fas, nai zani bála gorí. Tor beton loiyóre tor gór, tor bari, tor family, ínottu no solé bera duní zonor. Tuáñra kengori ere areggwá insánore target goror? Báfa foribó, añára mehénot gorí soli de, añára hoi fari. Mehénot gorí soliyóre, hosto gorí soliyóre, nizor family salaite hondilla muckil de yián. Te aijja íbaye nizor family re solar, areggwá family re modot gorer. Engilla óile híbare tuáñrattún montú raká foribó. Koumor, koume híbare sini farfan, zani farfan. Ar tuáñra rakó de híbar negative fún aniyóre tuáñra dahó de. Negative ínor proof nai tuáñrattún. Etolla acá gorí eddur kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.